lagi. Berapa duit ini? Ya hitung aja diri. Asin. Untung gue lihat. Untung gue lihat. Untung gue lihat. Coba kalau coba asin. Di setoran tuh. Berarti ya 3 hari tuh. Lu berapa hari lu? 3. Lah. Ah, jangan dilempar-lempar dong. Ini kan cobek. Pak. Ini asisten kakak. Bos. Enggak, nggak bisa ngomong. Bos, pecah, Bos. Tidur. Kakak, Ya. ini asistennya. Tidur. Kamu tolong ajarin adik-adik ini bagaimana caranya memasak. Ya. Oh, gitu. Nah, sok silakan. Aduh sakit. Saya sebentar ada urusan dulu ya di sana ya. Saya ngeliat dari Enggak sana. ngapain lo? Enggak lu di sini lo. Oh, iya. Ada siapa lo di sini tetap? Kakak ini mau bikin apa dia kakak? Kakak ini mau bikin apa? Nih ambil telur. Ambil telur. Pecahin. Oh gitu kak. Iya, lo bagaimana? Iya, sini. Tar dulu. Lu pakai. Iya. Lo yang biayain kita, no. Lu nggak boleh makanya. Makanya. Oh gitu. Enak ya kak. Dude, Dude. Iya, Ayo, enggak, ini. Ini semangkanya nggak dipotong kakak di sini. Ini telurnya. Jangan kakak. Kenapa? Aku takut sama telur. Oh, kamu takut sama telur. Ini telurnya lebih gede di sini. Iya. Telur sakit ya. Lil, ini. Ya. Oh. Nah, baru mesin tuh. Itu baru mesin. Oh, di mixer gitu. Iya. Sabar, Pak. Ini dong, cabut dong, matiin. Cabut. Oh, jadi ini kakak kalau diputer ini badannya goyang? Iya. Oh, gitu kakak. Terus apa lagi Pak biasanya? Nah, ini Itu juga- apa, Pak? Ini? Ini pakai ini nih. Oh pakai yang itu? Nih pakai ini nih. Uh-uh. Caranya begini. Dipotong aja Pak di sini Pak. Enggak bisa aja. Oh, bisa, Pak. Nah tuh, Heeh. gituin tuh. Ah, gue jauh-jauh deh. Ini center, center, center. Iya, Enggak kena. Tuh. Nah. Nah. Enggak apa-apa kameranya. Ih, hebat ya masaknya ya. Hebat. Ini aja Kak, Kak Dude aja Pak. Teriguin. Kak Dude masak. Ya, yuk masuk yuk. Teriguin, pakai terigu. Kena dong. Hah? Kena. Itu kenapa itu? Kena ini. Aduh. Pak. Kemana Ini aja? Kak Dude, Ya. kita harus belajar dong. Kita kan harus bisa menjadi koki yang hebat. Enggak apa-apa, gini. Kakak masak, aku bantu doa aja dari belajar. Sini Kak, ayo Kak Guru ajarin dia. Yuk, Nah. apa nih? Ayo, Apa nih? Nah, udah rapi. Udah rapi nih ya. Ini mau- Ini Nggak diaduk dulu, Bapak. hidupin ya. Iya, dihidupin, Pak. Aman. Ini hidupin kompor aja. Eh meledak. Tapi ini buat anak apa sih namanya? Anak, nah, ini namanya, bos, kue apa sih bos? Hah? Kue apa sih? Kue pala lu. Tuh, dia tahu. Kue bolu. Kue bolu, kue pala lu yang ngomong. Dari mana kue bolu? Oh tapi ini memang cara penggarapannya seperti itu. Iya. Oh, ya ampun. Buat lebaran ya, Pak ya? Iya, buat lebaran. Buat lebaran. Jangan nggak dipakein ini. Ini mesti dipakein. Oh itu. Itu yang rapi ya Pak. Ini buat ayamnya. Kita akan menggunakan ayam goreng. Kita kan masak kue bolu. Nggak pakai ayam. Udah lu belain gue dong. Jangan dong, Pak. Jangan dong. Mendingan ini kue yang udah jadi kita makan sama-sama. Iya, Yuk, bener. Sini, makan yuk, makan Lu yuk. aja makan. Makan. Lu kan pakai itu, Sini, makan, Ben. makan, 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 ayo, Sini. makan, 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 makan. Nih, kali ini tuh. Tuh, diapain nggak tuh? Tuh. Sakit dong. Wah, tadi yang aslinya mana sih? Tuh, bu, dia kalau lain palanya. Coba kalau pala dia. Tuh. Enggak. Udah deh gini deh, kalau begini caranya kita nggak jadi belajar masak deh. Iya dong. Ya. Udah deh, males deh, nggak Coba mood deh. ngomong. Yaudah, pokoknya kita nggak mau belajar masak. Oh, nggak mau belajar masak ya? Kita ambil aja. Kita belajar lagi aja. Iya, kita belajar. Belajar masak. Ngambil itu barang-barang. Coba udah ambil barang di mana, Pak? Sekali orang bisa mati. Be. Babe. Babe. Be, ayah minta kawin, Be. Apaan? Kawin. Iya, angin kali mah. Ayah minta kawin, Be. Dari malam nih, gue minta dikerokin tulus. Babe, ada janda di gang sebelah demen sama Babe. Gimana? Be. Be, serius dong, Be. Eh, ayam robek. Be, Angin kali. Be, dulu minta kawin, Be. Hah? Bing. Apa, Be, Pak? Ditanya serius, Be. Dulu itu lagi bingung, Be. Sebenarnya mau calonnya itu siapa? Sarah apa Jainab? Bannya ganti. Bannya. Ban depan udah tua tuh. Kagak ngomongin oplet. Ayah itu ngomongin minta kawin antara Sarah sama Jainab. Tempo hari kan gue beli kenisir. Tuh ban. Sebenarnya yang baru aja gue beli udah kali kuat kali ya. Waduh, disangka gue mau kawin sama mesin kali ini. Kagak, Be. Maksudnya itu memang pengen minta kawin. Itu supaya cepet-cepet dah, Be. Kelamaan nih, Be. Belum kawin-kawin. Lu ngomong apa sih lo? Waduh, budak. Ini gimana sih punya... penonton! Puyeng, babe budak. Be, ini minta kawin nih antara Sarah sama Jainab nih pilih mana ceritanya? Ben. Dul, Dul. Mandra. lu gak baca nama gue nih? Mandra. Mandra dah. Mandra. Ini Dul. Lu Iya, Bang. ngapain bapak lu? Apa? Minta apaan bapak lu? Lagi minta kawin. Siapa? Dia lagi gue. Lu minta kawin? Iya, kan bingung dong. Dua-dua Enggak, lu minta kawin? minta kawin. Enggak ngaca lu. Bang, abang jangan kayak begitu. Justru kalau ponakan merit itu mestinya senang. Iya nggak? Jadi kalau ayah merit abang bisa ngerayu babe, abang nggak usah narik oplet lagi. Habis narik apa gua? Naik gerobak. Dari bapak lu gua mau setoran gitu. Be, tuh Bang Mandra dateng tuh mau setoran. Ini lo. Tuh, kalau duit ya denger. Setoran, Bang. Gimana lo? Ah, narik payah zaman sekarang. Saingan mungkin banyak. Narik rame sekarang. Rame dari mana? Saingannya banyak. Dapat duit banyak dong. Saingannya banyak. Narik. Emang sepi Bang? Udah besok begini aja. Jadi sepi. Kok dari tadi ngomongin sepi? Udah besok gua ganti aja dah. Ganti sama apa? Jangan oplet. Nariknya ini lu yang kayak muka lu apa tuh? Bemo. Bemo. Gak apa-apa Bang, itu tandanya babe baik sama abang daripada Ya, iya kan? tapi gua disukain sama bemo. Nah, Bang, Be, Nih, taruh nih. Gitu-gitunya tuh nggak ada lagi. Udah duit ini. Ya hitung aja diri. Asin. Untung gua lihat. Untung gua lihat. Untung gua lihat. Coba kalau kamu asin. Di setoran tuh, berarti ya 3 hari tuh. Lu berapa hari lo? 3. Lah, lebih. 3. Lah, ban gua 1, 2, 3 lo. Bohong lu. Emang nggak 3. Gua berencana nih, ya, ini gua berencana daripada kita narik urat, Kita air keras aja dia gimana? Bapak lu? Iya. Berarti biar mati dong. Diapain? Gue nggak pengen kawin lagi gue mah. Jadi siapa yang nawarin dia kawin? Bapak lu budeknya udah lama. Apa? Budeknya udah lama. Udah lama. Obatin gampang obatnya. Udah, dokternya malah mati Jangan ngobatin dia. Gue mah jangan diobatin budek gue. Kenapa emang ya? Kalau diobatin duit gue hilang. Iya. Be, ini bang, tolong rayuin dong bang. Ini dua mau kawin nih, bingung antara dua. Tapi janji ya, janji ya. Apa? Kalau misalnya bapak lu mau, gue nggak narik lagi sama lu. Tenang, kita perjanjian. Ayo rayu deh bang. Bang, si Ruben mau ngomong. Dul. Si Dul mau ngomong takut. Nah. Katanya dia mau kawin, gimana? Abang setuju? Kawin? Iya. Buset model lu mau kawin. Muka apa lo? Muka lu muka codot. Apa gue bilang? Udah mau kawin. Ini nggak salah teknik ngomong Nggak gua. ada. Ben. Minta kawin. Ya, iya lu. Rayu lagi coba, ingat biar nggak Yang narik. pantas mah kalau mau kawin sama anak gua. Nah. Apa tadi gua ngomongnya begitu? Yang kawin dia, gua lu atas. Yang kawin dia nih, gua kasih. Sebel ngapa gua? Abang, bang. Tumbenan bocah sopan. Kasih tahu bang, antara Sarah sama Zainab suruh maunya yang mana nih babe? Jangan sampai ntar ayah udah pilih ntar salah. Seandainya si Dul ini kawin di antara dua, Jenab Kodok. atau Jenab apa kodok? Ngapa? Zainab, ayo bang lanjut bang. Kawin siapa? Lanjut bang. Jenab apa kodok? Abang Zainab apa Sarah? Zainab apa Sarah? Brengsek nih orang. Jenab apa Sarah? Kalau abang setuju Sarah, Ben. Sarah apa saja? Yang kacau dong ngomong gua. Sarah apa Zainab? Mata lu. Sarah apa Jenab? Lu lihat aja sendiri antara empok.